druk aan het werk. Dat is vooral het originele geluid erbij. Kan niet doen. Nou, je kan het een stukje erin doen. Een beetje opschuren. Is dat al klaar voor ons? Ah, dat is niet te... Wild, hè? Zo, hè? Mooi geworden, hè? Blinky blinky. Even kijken. Ja. Frozen again. We switch this one on yet now? Because we did it off, because otherwise it wake up in the night. So, perfect. That's both working, yeah. Hoje eu acordei pensando em você, But these guys are gonna take us to Cannes. pensando no vazio que você deixou. Acordei e fui ver você.
viva, viva, foto viva, viva, foto viva, viva, cadê você? Foto viva, viva, foto viva, viva, foto viva, viva. Schoon, hè? Oui. Oh, goed zo. Cadê você? Cá dentro do coração. Danço com você. Cá dentro, dentro do coração. Foto viva, viva, viva. Foto viva, viva. Foto viva, viva. Ritmo do amor. Foto viva, viva, viva. Nee, want u weten we nog niet hoe die gedraaid eruit komt. Dus ik ga hem eerst een stuk. So we were waiting till there was no wind, but if it's furled, then it's not a problem. And it works. Oh, very good. It has to be looser than it was in before, Mark. Zit hij goed? Bonsoir! Is it Better Man 4? For everyone.